Nute pate, i damkim tek hiam? Dam maw? Bang bai zana biakinn sung tung i hih teh pumpi dam ci phot ni. Kawngna luna zong om thei maw? Lungsim a gim zong om thei. Ahi zongin biakinn sung tung zo limlim i hih ciangin ah cidam ci phot ni. Topa thupha lungdam hang. Tu-in ah Zolai Simbu sunga a khuang ta, a hun ta a cih pana, ti Tedim pau, eima pau ci hong kisin ding kai ve leh. Hinah, ngaihdan na siam un. Hinah, ti Tedim pau, eima pau ci pen Tedim solfa hi ve. Tizang solfa hi le pen ti Tedim pau, eima pau. Ahi a le. A mal kibang maw, a mal gawm kibang. Ti Tedim pau, eima pau. Ti Tedim pau, eima pau. Tedim solfa cianga a aw sang zaw. Tizang solfa cianga a aw niam zaw. Kitheisiam ni ci. Hinah, a pualamah bel a kisamna hong suak zel ahi ve. Hinah, ka biakinn sung mun lai zong za sawm suak lo. Masia bang a ci hiam, a suak hiam cia hong kisin kai ve leh. Hinah, ahi zana, theisiam un. Ei pawl pen, na pau in pau poh siam ngei lo. A kicite cianga maw. Hinah, kong siam kia leh zong, siamsinna leh va kiang bu hi cinah, nong theisiam ding uh, hong pulak masa ngei. Kampau sanginah, biakna ah kampau sanginah i lungsim thupi zaw hi cih bel maw, hong pulak nuam ing. Teizang pau a zang khempeuh zong kithutuak kim lo. Saizang pau, Khuano pau, Vangte pau, Tedim pau a zang khempeuh zong kipumkhat kim tuan lo. Ahi zongin biakinn sungah i pau kibang kei taleh tua teng a gawmkhawm pen pawlpi hi cih masa pen hong pulak nuam ing. Hinah, Sia Kham Pu dan hinah, Lai Siangtho sung thu i pai ma inah, esai cinin. I Lai Siangtho Johan a lian 4 neu 24, a siangtho biakpiakna zum pana hong pai thulu pen, bisai ah cininah, esai ah kong gen nop pawlkhat om hi ci. Tuate lakah masa penah, pawlpi i cih kong gen khin tam maw thei lo. Kong gen kik nuam ing inah. Saklam i sanggamte inah, Lamkate inah, Lamka lam Manipur lamte inah, pawlpi i cih pen bang cia le amau kuan thei? Saptuam ci maw, saptuam. I sanggam Falamte in, Khalkhate in bang ci? Kawhhran ci. Mizote in kohhran ci maw. Mi tampi takte lakah a kisam tuam, a tuam vilvela a kisam tuam ahih maninah saptuam, kawhhran, kohhran cih pen a Lai Siangtho tawh a bul zaw hi ei guai. Ei i sia masate inah pawlpi hong cihsak ahih maninah tua mah a zong sang suak hang, saptuam pawlpi. Hinah ei mite, ei khamtung i tenna panah Kawlzang kitung sukinah bang kinei hiam cihleh kipawlna nam nih nei ihi ve. Beh kipawlna le khua kipawlna nei maw? Hinah khua kipawlna i cih pen khua khat i hih maninah i kampau kibanga i beh kibang lo hi ci. Khua kipawlna inah beh kibang lo teng hong tunkhawm hi ci maw? A nihna beh kipawlna. Beh kipawlna inah beh khat i hih hang i khua kibang lo. Khua kibang lo teng beh kipawlna inah hong tunkhawm in, tua ciang beh khat i hih hang i kampau zong kibang lo aina. Ahih maninah kampau kibang lo teng pen beh kipawlna inah hong tuamkhawm hi ci. Tuate tungah Pasian pawlpi, saptuam pawlpi inah khua kipawlna le beh kipawlna hong tunkhawm hi cih tua i theihsa mangngilh het lo ding hi hang. Tua mah banah tuni inah zong bang la za i hiam cihleh i pa Palian tungtawn inah Mizo la khat za i ve maw? Mizo la ahi hia leh i labupi sungah nambat 461. Sep hi lo hi le mi kisial ding, Pasian hong piak khong hi, mate. Pathian thilpek an ni ci ven maw? Mizo la hi tua. Inah i pa Palian tung paninah Mizo la khat za hang. Tuate dena i nau Suisui tung paninah Khalkha la khat za hang. Aina, tua ahih maninah Masi pawlpi pen tuni ciangciang saptuam pawlpi cik lai sam hang ei ci mah. Inah, Pasian min phat hang i lungdam hi cih tua hong pulak nuam ing ei. Tua khit ciangin ah, A side lamah tuni pen KVBA pulpit exchange zong hi-in, tuate KVBA MC nipi ni zong hi-in ah, Pentecost Sunday zong hi. Hi-in tuate lakah KVBA pulpit exchange ni tawh kisai tawmcik khat kong pulak nop. En ah pulpit exchange, pulpit kikhel maw, pastor-te khanvakna pulpit kikhel. Hi-in ah tua pen kum khat ah khat vei kinei, tua hoih, lungdam huai. Hi-in ah ei Tuiphum pawlpite pen i kilamzia ah, localization ci-in ah khuatual pawlpi a bulsakte i hi a. A langkhat ah i sanggam Presbyterian-te, PCM-te, amau in pen pulpit exchange bek hi lo-in ah church exchange ka phuahtawm hi-in ah, a pawlpi uh khel zel e, pastor-te in a nasepna a pawlpi uh khel zel, kum thum ah khat vei khel ahi ve amau. Amau centralization zangin ah, Kawlpau in ah ဗဟိုဦးစီးစနစ် zangin ah maw, a tungsiah kipawlna pan ah ki-uk kimakaih uh, a sumpite uh zong a tamzaw zum ah puak, a kisap leh zumte in local pawlpi ah huhna pia kik, pastor-te khasum zong zum pan pia, pastor-te zong khuapi khuata pai kawikawi maw, a khasum sanzah uh zong kibang. Tua pen i sanggam Presbyterian-te paizia hi. Amau pen tungsiah ki-ukna bulpi phualpi ah thahat uh a, ei Tuiphumte pen local khuatual pawlpi ah thahat hi hang ci maw. I thahatna kibang lo, i thanemna kibang lo. A hoih zawkna om, a hoih loh zawkna om khawm tuak ci ni. Tua bahuh tu tang gen nuam pak ing. Tua ciangin ah i thulu ah a siangtho biakpiakna ci-in ah tawm le pak le hang. Hih biakpiakna sungah Pasian i biakna ah i biakpiak zia, worship style pen a hun zia hun zia kilaih zel e maw. Kei phak ciangciang ah maw, kei phak ciangciang ah ka Sunday school kah lai in ah maw, biakinn sungah pen kidai khipkhip ahi ve, i tut leh tu hithiat, i din leh zong ding hithiat, zong tang se lo maw, tua pen ka pate hun ahi ve. Tua khit ciang hun hong paito, hong paito in ah, ka pate hun lai in ah hih i Tedim labu, labupi bek kisa. Tuate hun hong paito in ah, kei hun ah, ciah nei ko mun lai bang hi leh 97 kum maw, Siapa Evan Do Khup maw, Cayman Crusade hong bawl. Tua teng pan a khanlawhna late kisa in ah, seidei hun hong om ahi ve, ahi na, seidei hun. Kiseidei ziahziah, kilam ziahziah, ki-awng ziahziah, ahi na. Hi in ah nuam kisa ziahziah, tua hun khat om. Tun kei tate khangah ci se le, tun ei khangah maw, tun ei khangah praise and worship hun, ahi na, kidiang ziahziah nawn lo, ki-awng ziahziah nawn lo, misi diaidiai a la kisa, ahi na, khut kilam in ah misi diaidiai la kisa ahi ve. Tua pen tu laitak i hun ahi ve maw, i hun. Hi in tua i praise and worship sungah ei Masi le Munlaite bang le kibang pianpian hang in ah, ei sang a khauh pai zaw, a suk zaw om ahi ve. Hi in hih praise and worship pen ka ngaihsutsut ciangin ah bang tawh kibangsa ka hiam cih leh, Kawlpau a thamin pawng a ci tawh kibangsa hi. Maw, an sai ah thamin pawng kua tengin ne ngei, khut lap ding la hi sam kei ven maw. Thamin pawng sungah bang om hiam cih leh, buhsi om, anteh kihel, mehtui zong om, vamimtui zong om, khauhsuai zong om, a dang pawlkhat om lai, ahi na. Tua teng a kihel khawm, a kigawm pen thamin pawng kici ahi ve. Tua pen kuaten duh, kuaten limsa hiam cih leh, khangnoten limsa, ahi na. Kum 50 tungsiahten bel limsa zo nawn lo. Kei bel tawmtawm limsa lai ngei, hong taih vo. Hi in ah, i praise and worship zong, mate, Pasian phatna la kisa in ah, la kisasa lai pen praise and worship a makaite in ah thu hong gen ahi ve. Oi, thu gen ei ci in ah. Tuate thu gengen lai i sak leh thu hong ngen leuleu, ahi na. Thu kingen leuleu. Thu ngenngen lai i sak leh la hong kisa leuleu e, ahi na. Tua ciang tua praise and worship sungah lasak zong kihel, kampau zong kihel. Khat veivei mipite thu hilh lai hi ve maw. Hin ei kia bel om lo. Thu kihilh lai. Tuate music kitum. Tuate tun thunget laitak bang zong music kitum ta ahi ve maw. Nidang thunget sungah kidai khipkhip music kitum vet lo hi ven. Tun thunget laitak zong music tum i hi ve. Tua pen tu khang hun dan hi, hi ci maw. Hi in ah, kei muhna ah i praise and worship, phatna le biakpiakna pen thamin pawng tawh kibangsa ing, ahi na. Hi in ah, khangnote in ah limsa in i gil zong vah a. Ahi zongin ah kum 50, kum 60 i nu i pate in ah pen amau thamin pawng khawng limsa lo e. Maw, papite bang huatsatu, ciatchaucaw cih khawng e. Cinah tua pen ka muhna thu a le i kitheihsiam, i kitelsiam ding a khuahun zui-inah i biakdan Pasian i biakdan kibang loin ahi zonginah i biak Pasian pen kibang hi cih. Den ciang a laizang lampianah zong tua thu hong zom lai ning. Tua cianginah Isaiah a banah tuni pen Pentecost ni zong hi inah Pentecost thu zong tawmcik hong kiging ing. Pentecost ni manah khan gen nuam lai ing ei. Ka kigin khat. I pau i kammal zate. Numeite i nasepna khutpham, antangpham le lawmbawm aina. Lawmbawm. Ko mun laiten bel lawmbawm ci nawn lo. Lungdam bawm ci. Lawmbawm i cih pen Mizote kiang pan i lak hi tua kai ve. Amau ka lawm e a cih leh ka lungdam a cihna hi ve maw. Tua hi ciah hih lawmbawm i cih pen Mizote tung pana i ngah hi ding hi ci-a ummawh kai ve kei. Hinah a beisa kum 10 val khinta ko bang kuai lawmbawm ci nawn kei ni, ei panah lungdam bawm ci ni ci-in ken gen tangtang inah, pawlpi thukhun ah zong koih inah tun lungdam bawm ci ta ung ei ko. Masi nupite zong lungdam bawm ta ci vo maw? Hinah papite lawmbawm ci lai hi ve maw? Nupite lawmbawm, papite lawmbawm. Hinah lawmbawm paninah lungdam bawm ci ni guai. Khai guai, lungdam bawm i cite i siam hiam? Lungdam bawm ci dih vo. Khat vei lai. Siam mah hang ei mate. Tua cianah kum thak cianginah lungdam bawm ci ta ni maw? Tua cianginah, Isaiah hong amto mah ninginah Johan a lian 3, a neu 3. Piangthak cih leh suakkik cih thu tuni tawm gen nuam lai ing. I gamah, i Khamtung gamah, i Tedim gamah tu 1975 kim paninah Sia Hau Lian Kham tungtawnah khanlawhna hong tungin, tua paninah piangthak cih kammal hong omin, tuate pianglui cih kammal zong hong ominah kitelkhial inah pawl kikhen tu ciang tung ci ni. Hinah tu cianginah kuamah a piangthak lo ut nawn lo ve. Maw, i vekpi piangthak hi gai khin. A diakdiakinah ei teng sang piangthak cih kammal pen ko a hi ci-a a ai peng lak liang om ahi ve. Tuate pen kuate hiam cih leh i sanggam EBC pawlpite hi. Amau maw, Johan a lian 3 a neu 3 pen amau a bangtung laisuanah maw, a bangtung laisuan vuah Zolai-ah zong gelh lo, Manglai-ah gelh ahi ve. You must be born again ci lian amau. Ei Masite i bangtung laisuan bang a leh? Ko bang Jesu Khrist in Topa hi ci. EBC tenah na pianthak loh phamawh, you must be born again. Manglai gelh liang e maw? Ahi zongin i theihkak ding bang hiam cih leh, tua piangthak, pianthakna cih kammal pen maw, i sanggam Mizote kiang pan i lak hi tuak ahi ve. Mizo Lai Siangtho a nei i om tam na en leu cih amau piangthal cih kammal zang e amau. Ahi hang i Lai Siangtho sungah a masa penpen 1977 ah a kikhen Khup Topa version i cih ah zong na en leu cin suakkik ci. Tua khit ciang Sia Kam Khua Thang ong tei ong puah 83 kum ah a kikhen ah zong suakkik mah ci. Tuate Siapa Sia Khoi Lam hun ah zong suakkik ci. Tun Doctor Pau Lian Mang hun ah zong suakkik mah ci ahi ve. Aw, na suahkik loh phamawh hi ci hi. Inah tua thu mah mun lai ka gen leh Sia Kham Pu a pianthak loh man hi hong kici e. Hi inah Lai Siangtho sungah suakkik cih kizang hi ci maw? Suakkik, suahkikna cih pen Lai Siangtho sungah a kizang kammal hi a, piangthak, pianthakna cih pen Mizote kiang pana i tawk, i lak maw? Direct a Kawlpau le bata i pian hi. Tua zong sia lo lo napi in ahi zaw pen suakkik, suahkikna hi cih zong maw? Tua hong pulak nuam ing ei. Tuate a banah i zakzak 75 pek na tun i zak bang hiam cih leh piangthakte bek, a suakkikte bek vantung gam tung ding, gupkhiatna ngah hi, a piangthak lote, a suakkik lote hell sung tung ding cih ahi ve maw? Ahi hang Lai Siangtho sungah, Thuciam Thak sungah, Lungdamna bu, bu lite sungah Topa Jesu in na suakkik in a cih pen Nicodemus ahi ve. A dang nih le thum a om lai tam maw? Tam lo ding hi maw? Mi khempeuh tungah na suakkik in ci lo hi Topa Jesu in. A suakkik teng bek, a piangthak teng bek vantung gam tung ni hileh Topa Jesu hun lai-in ah Nicodemus khawng bek tung ding ahi ve maw? Aina, tua zong i zak khitsa ahi tam, i zak ngei lo ahi tam? Tua zong i phawk ding tuni-in ah a ngeina i pai, i up, i san tam lua e. Pawlkhatte a suakkik om ven cin, a suakkik lo a Jesu nung a zui zong om ven cin. A diakdiak a a nungzui a tel 12te na suakkik in a ci om lo hi. A thuakkik, a thuakkik ci liang. A suakkik sa hi ci zong om lo, suakkik lai ding hi ci zong om lo maw? Tua pen i theih pak dingin ah, Isaiah hong pulak hi ngei. Ahi zongin ah Kawlte pau le zahui zahua khawng neih khak ding uh bel dah kai ve maw? Ahi zongin ah Lai Siangtho limtakin ah sim ciatciat ni. I upsa, i sansa, i pomsa khat koihkhia photin Topa Jesu thu a thei nai vet lo, Lai Siangtho a thei nai lo danin kingaihsun in i Lai Siangtho khatvei sim kik ni. Tua hileh i theih nai lo a thak Topa Kha Siangtho in ah hong hilh ding hi cih zong hong pulak nuam ing. Isaiah man nai lo lai khat om lai. Pentecost thu gen hi tun a banah. Pentecost cih pen Thuciam Lui sunga Israel mite pawi tampi takte lakah khat hi. Tua pen 50na, 50 cin ni cihna hi. Inah 50 cin ni. Thuciam Lui sungah Paisan pawi maw, Egypt gamah vantung mite inah, inah bang tunga tuuno sisan a kitat, a kizut Israel mite inn paisan maw, a dang a sisan a kizut lote kiang va tumin ta upa pen that. Vantung mite, Israel mite innkuante a paisan na tua phawkna inah Paisan pawi a kici ahi hi. Inah tua Paisan pawi khit ni 50na ni pen Pentecost pawi, Pentecost ni kici hi. Tua Pentecost pen nipi kal pawi zong kici inah, anlak pawi zong kici hi ci. Tuate Thuciam Thak sungah Sawltak a lian 2na sungah tua Thuciam Lui sungah Pentecost pawi mah bawl inah maw, nungzuite in zong, Peter te in zong pawi a bawl laitak unah a lamdang takinah Kha Siangtho nasepna hong tung hi. Maw, Kha Siangtho nasepna hong tung. Hinah Thuciam Thak sungah zong pen a lamdang veve dan. Topa Jesu a thawhkik khit ni 50 a cin ni leh tua Pentecost pawi kituak linlian ahi ve. Maw, Thuciam Lui sungah Pentecost zong Paisan pawi khit ni 50 a cin ni. Thuciam Thak sungah Kha Siangtho vangliatna nasepna a lamdang taka a kilat ni zong Topa Jesu a thawhkik khit ni 50 a cin ni. Tua pen Thuciam Thak Pentecost ni hi ci. Hinah Thuciam Thak Pentecost ni tawh kisai inah a lamdang khat. Peter inah, maw, Peter inah ama pianpih kampau tawh Pasian thu gen, Topa Jesu thu gen, Jesu thawhkikna thu gen ahi ve. Tua pen Pentecost pawi a sim maw, gam tuamtuam pan minam tuamtuam, pau tuamtuam a zangte inah, tua Peter inah ama pianpih pau tawh Pasian thu a gen pen gam tuamtuam panah a pai minam tuamtuamte inah kamphen kul lo inah amau pau in za ahi ve. Tua pen Thuciam Thak Pentecost ni a Kha Siangtho nasepna a lamdang taktak hi ci. Esana tua kei kong gen maw, i Tedim kama kong gen Pasian thu pen Kawlte bang kikhawm leh kamphen kul lo a maw, tua Kawlte in amau Kawl pau a na za ding ahi ve. Mangkangte kikhawm leh Mangkangte in amau pau a na za ding ahi ve. Tua pen Kha Siangtho nasepna, Thuciam Thak, Sawltak a lian 2, Thuciam Thak Pentecost ni a Kha Siangtho nasep a lamdang hi ci maw. Tua pen kamtuam pau nam khat. Tua leh Korin sunga kamtuam pau kibang lo deuh ahi ve. Korin sunga kamtuam pau pen kamphen kul maw, Sawltak Paul inah kamphen kul hi ci maw. Tua ciang gen ni. I Lai Siangtho simna a thu pen Johan a lian 4 bup thu hi inah, tua sungah thu pawlkhat a kalakah hong zangdawh ning inah, Jew mite le Samaria mite a kingaih lohna, a ki-it lohna maw, a kimuhdahna, tuate tawmcik gen nuam hang. Hi inah Israel mite saltang, Babylon panah saltang inah maw, BC 6 le 5 kikal Babylon panah saltang hong ciah khit uh pan kipan inah, Judah mite saltanna Babylon pan hong ciah uh pan kipan inah Jew mi maw, Israel mi a sit tuihel loh le a sit lo tuihel, tua Samaria mite i cihte pen minam dangte tawh a kitengte ahi ve. Ei pau le kahbia, kahbia Kawl pau hi zaw ahi maw taw. Hinah kahbiate ahi ve. Hinah ki-it lo, kingai lo, Jew mi tuihel lo a kicite inah tua Samaria mite pen it zo lo ve. No, mi citak lote maw, Jew mite a it lote, namdang tawh a kici, a kitengte ci inah amau inah mudah mahmah uh ci ni. Samaria mite in zong ngai lo. Hinah khatvei Paisan pawi, kum khat Paisan pawi a bawl lai unah Samaria mite inah maw, Samaria mite inah Israel mite i, Judah mite i a biakpiakna biakinn sungah maw, biakinn sungah saguh maw, saguh va lawn, va pai, biakinn sungah saguh va lawn uh hi. Tua pen biakinnpi a ninsak ahi ve. Ninsak maw, khat ve om. Tua cianginah Judah mite, Jew mite lam paninah amau inah hih Samaria mite hong piak anlum, khomun, moh a nete pen ci. Judah mite inah a nin penpen, ganhing lakah a nin penpen ah a tuat uh voksa nek tawh kibang hi ci uh e maw. Samaria mite hong piak khomun, anlum, moh a nekhate pen ganhing lakah a nin penpen voksa a ne tawh kibang hi ci-inah a ki-it loh dan uh, a kingaih loh dan uh maw, a kihuat dan uh tua a tominah i theih dinginah hong gen pak hi ing. Tua ciang tua sung mah ah Topa Jesu le Samaria numei kiho maw, Saikar Jakob tuikhuk ah hinah tua teng lakah khat gen le hang bang hiam cih leh Topa Jesu inah numeinu kiangah pasal nga na nei khin hi ci. Mi pawlkhatte inah pasal taktak nga nei kikhen zel zong hi thei inteh ci. Ahi zonginah Lai Siangtho siam a tamzawte inah Samaria mite inah maw, minam dangte tawh a kiteng khit uh ciang Samaria min a ngah khit tak uh cianginah Pasian nam nga bia uh hi ci. Pasian nga nei. Ua Jew mi a cikten Jehovah Pasian khat bek bia. Ahi zong Samaria mite inah Pasian nam nga bia uh hi ci. Tua pen Kumpite nihna lian 17, a neu 24 pan 34 kikal ah om hi. Tua ahih manah hih tengah Topa Jesu inah pasal nga na nei hi a cih pen pasal taktak sanginah Samaria mite i a biak uh Pasian nam nga a gennopna hi zaw ding hi ci-inah, Lai Siangtho siam a tampi takte inah tua daninah na khia uh hi. Tua cianginah Topa Jesu le Samaria numeinu a kihona. Samaria numeinu inah Topa Jesu kiang bang gen hiam cih leh, kei Samaria numei hi a, nang Jew tangval khat hi a, bang hang ka kiang hong neh na hiam? Bang hang tui hong ngen na hiam? Bang hang hong hopih na hiam? Ko Samaria mite inah hua Gerizim mual tungah Pasian ka bia uh hi. No Judah mite inah Jerusalem biakinnpi sungah Pasian na bia uh hi ci. Topa Jesu inah hi mah hi, na gen man mah hi. Ahi zonginah mite inah Gerizim mual tung bekah Pasian a biak nawn loh hun, Jerusalem biakinnpi sung bekah Pasian a biak nawn loh hun hong tung dinga, tu-in zong hong tung ta hi ci hi. Hinah tua tawh kisai, tua tawh kisai lian bel hi sam kei inah, KVB i khawmpi, tua i KVBC maw, khen thum i kisawm a, KVB A i khawmpi leipi hi ciang a kum bel thei nawn keng. I thulu bang hiam cih leh, Pasian ukna thu ngaihsutin i lungsimte tanzausak ni cih thubulphuai i zat kum hinah, tua tengah khuaiya khat maw, Topa hong piak ka phuah khat hinah, tua pen a laizang tengah ka lon ngah lai khat hong san ing ei. Dena i pa Pa Lian in ah la hong sa hi ve maw. Solo hong sa, music zang lo. Aman bass hong zui zel, tenor hong zui zel. Tun Sia Kham Pu in ah zong music pau lo la khat san ing ei, a laizang. Hi in ah soprano le a kikal ah kampau hong kihel ding hi lai ve, rap cih dan pian maw. Do, kei bek do kici ning ei. Do, tua la hong sa ning ei maw, a kikal ah khat. A masa pen singkuang Pasian kici, Pasian singkuang sungah om. A nihna ah puanbuk Pasian, Pasian puanbuk sungah om. A thumna pen biakinn Pasian kici, Pasian biakinn sungah om. A tawpna ah vannuai Pasian, Pasian mun khempeuh ah om. Singkuang Pasian neu mahmah, a ngaihsutna uh tangtoi lai mahmah. Puanbuk Pasian lianzaw deuh, a ngaihsutna uh hong tangzai zaw deuh. Biakinn Pasian lian semsem ta, a ngaihsutna uh tangzai semsem ta. Vannuai Pasian hong lian pen ta, a ngaihsutna uh hong tangzai pen ta. Tua a kikal ah la khat hi. Tua i sim Johan a lian 4 a neu 24 pen Judah mite in ah, Pasian pen biakinn sung bekah om hi, ci-a a ngaihsut a up laitak uh a, Topa Jesu in ah biakinn sung bekah hi nawn kei, mun khempeuh ah om, cih etsakna hi. A masa pen singkuang i cih pen thuciamna singkuang hi. Thuciamna singkuangah Pasian om hi ci-in um uh a maw. Aaron ciangkhut cihte, manna koihna bel cihte zong om maw. Tua thuciamna singkuang sungah Pasian om takpi ahih manin thuciamna singkuang a paipaina ah gal zo a, tua thuciamna singkuang a tuntunna innkuante in ah thupha ngah uh hi. Hun khat khitteh a Pasian uh pen puanbuk sungah hong om maw. Sehnel gamah puanbuk lam, tuate Pasian hong paina pen koici kilang hiam cih leh tua puanbuk tungah mei hong kai maw. Tua puanbuk pen mei in hong tuam takteh, ei, i Pasian hong kumsuk ei, ci-in ah Mosi puanbuk sungah tum in ah Pasian tawh kiho hi. Singkuang sang tua puanbuk a lianzawhna le hong lianzaw deuh ahi na. Tuate a thumna ah biakinn ci pak ni, a thumna ah a gam uh hong tun ta, biakinn lam, Jerusalem biakinnpi lam. Tua Jerusalem biakinnpi sungah Pasian om hi ci-in um uh zong hi mah e. Tua pen koi ah kilang hiam cih leh, a hang tuamtuam tawh sal hong tan uh ciang, Babylon ah sal hong tan uh ciang, Daniel bangin ah thu a nget ciang, a padenpauh, a tawlet maw, Jerusalem lam a nga tawlet padenpauh hongin maw, tua lam mai ngatin ni khatin thum vei thu ngen hi ci. Tua pen Babylon ah i biak Pasian om lo, Jerusalem bekah om hi cih Daniel in zong um ahi ve. Tuate nidang mopawi la i sak, kamkhen la, Babylon khuagunte gei-ah a ci. Ahi na, Babylon mite na, na la uh hong sa dih ve ua ci, amau sa zo lo. I Pasian la om lo a, i biakna late bang hih gamah sa thei ding, hi thei kei ci amau. Bang hiam cih leh Jerusalem biakinnpi sung bekah Pasian om hi ci-in ah amau um uh hi. Singkuang sang biak puanbuk lianzaw, puanbuk sang biakinn lianzaw ahi na. Pasian a kikhelna le kikhel lo. Ahi zongin tua Pasian a bia mite a ngaihsutna, a updan, a biakpiak zia uh kikhel hi. Topa Jesu hunah maw, Pasian pen Gerizim bekah zong kibia thei, bualtung ah zong kibia thei. Jerusalem biakinn ah zong kibia thei Pasian om, Jerusalem biakinn pua zong Pasian om ve aw. Pasian pen vannuai Pasian hi cih. Tuni-in ei khangah zong i biak Pasian pen vannuai Pasian hi cih. Tua zong a kikalah kong hopsawn nop thu ahi hi. Ciangin i Lai Siangtho simna ah a lian 4 a neu 24 sungah Pasian pen kha hi a ci maw. Pasian pen kha hi a cih tak ciangin ah Pasian pen mi hi lo cihna hi ve. Pasian pen ganhing zong hi lo cihna hi ve. Pasian pen singkung zong hi lo, vasa zong hi lo, suangtum zong hi lo cihna ahi ve. Tuate Pasian pen kha hi cih ciangin ah leitung mit tawh kimu thei lo cihna ahi ve. Tuate Pasian pen mun le mual le gamte in ah liah zo lo, dal zo lo zong cihna hi. Pasian pen si ngei lo, nungta tawntung cihna hi. Tua ahih manin Pasian pen kha hi a cih tak ciangin ah mihing hi lo, mihingte pen kisi thei, piansaknate zong hi lo, piansaknate zong bei hun nei. Ahi zongin Pasian pen kha hi a cih tak ciangin ah kipat hun nei lo, tawp hun nei lo, Alpha le Omega ahihna thu a pulak nuam ahi hi. A nihna ah amah a bia mite in, amah a bia mite in. Hih tan bia cih kammal themcik gen nuam lai hang. Bia a cih ciangin ah maw, mi khat i mai-ah khukdin cihna hi. Kun cihna hi. Zahtak pia cihna hi. Tua ahih manin ah amah a bia mite in bia i cih ciangin ah Pasian mai-ah kun, Pasian mai-ah awn, maw, Pasian zahtak cih kilatsakna hi ci a tomin. A thumna ah Pasian pen kha hi a, amah a bia mite in, thumna ah kha le thuman thutak tawh a biak ding uh ahi hi ci hi. Kha le thuman thutak tawh cih tak ciangin ah, thuman thutak cih ciangin ah Topa Jesu, Topa Jesu keimah in ah thuman thutak ka hi hi, lampi ka hi hi, nuntakna ka hi hi cih ciang. Pasian i biak ciangin ah tua Jesu Khrist a kibulphuh, Jesu Khrist tungtawnin ah thuman thutak Jesu tungtawnin ah Pasian a bia i hi a. Kha cih tak ciangin ah Pasian in hong mop kha maw, Pasian in hong mop kha, i neih kha, tua pen i lungsim takpi tawh, lungsim khempeuh sungkhia piakhia, ciamnuih bawl lo ding, hatah bawl lo ding, cih takpi a lungsim takpi tawh Pasian bia ding cih deihna ahi hi. Hih thute pen i theihsa hi, i zaksa hi, i nuntakpih sasa hi. Hi na hih tua i Lai Siangtho simna Johan a lian 4 a neu 24na sungah thu phamawh maw nih kimu hi. Bang hiam cih leh Pasian koi lai-ah bia ding a mun thupi in, Pasian koici biak ding biakzia thupi hi. A tomin gen lehang Pasian pen biakinn sungah zong kibia thei, inn ah zong kibia thei, gampalak pan zong kibia thei, mun khempeuh panin ah Pasian kibia thei ahihna hong phawksak hi. Pasian koici bia ding, lungsim takpi tawh bia ding, ciamnuih bawl lo ding cih deihna hi ci. Tapidaw Khristian masate hun lai in ah maw, tawlkhat sung Pasian a biak uh ciangin ah inn sungah dinsa in Pasian bia uh hi ci. A kipat pan a tawp dong tu lo dinsa in Pasian bia uh hi ci. Tua pen thuman le lungsim takpi tawh Pasian a bia uh ahi ve. Tua khit ciangin ah, tua khit ah bang om leuleu hiam cih leh Pasian a biak uh ciangin ah khukdinsa in ah bia uh hi ci maw. Innpi RC te in ah zang lai uh maw, amau khukdinsa in ah Pasian bia, khukdin khiukheu, khukdin Pasian bia. Tua pen bang, Pasian lungsim takpi tawh, kha tawh, thuman thutak tawh, amau zahtakna a sang pen tawh Pasian a bia hi in ah khukdin hun om hi. Tua khit ciangin ah ei khangah i lap maw, tutphah, tutphah, tutphah tungah tu, maw, tu ei bang hi leh super seat, dolsing tutphah tungah tutsa in ah Pasian bia i ve maw, Pasian bia. Tuate en, tu en pangka nei, i kim i pam i vengten bang nei lai hiam cih leh aircon nei ahi ve. Maw, aircon nei. Emmanuel Tuiphum ten zong aircon nei. Agape Sagonang ten zong aircon nei. Aircon sungah Kawlta pau le zengkhan taka Pasian kibia hiuhiau maw? Aina, tuate zong a masa lamte biakpiaknate zong ngaihsunin tuhun ei biakpiak zia zong tuate zong phawk ding hi hang cih hong pulak nuam ing. Tua cianginah Falam ah ZTC ah BTh ka kah lai-inah kum thumna ka man khit cianginah internship cinah Limkhai Zongal ah kha khat le a lang sung nasep kisinah va om kai ve. Tua tengah a biakinn lutna a mai lianah bang kisuang hiam cihleh Manglai a lai kisuang ai ve. Tua pen bang hiam cihleh biakpiak hun ma inah Topa hopih in. Before the service, speak to the Lord. Biakpiak hun ma in Topa hopih in. Na lungsim sung pan Topa hopih in. Lai Siangtho sim in, nisim thalaknate sim in. Biakpiak hun kipat ma inah Topa hopih in ci. Tuate a nihna ah biakpiak hun sungin Topa kihopihsak in. Biakpiak hun sungin Topa kihopihsak in. During the service, let the Lord speak to you. Biakpiak hun sunginah Topa kihopihsak in cih cianah thuzaksakna tungtawnin, lasakna tungtawnin, thugenna tungtawnin, teci panna tungtawninah Topa hopihna zak sawm in cihna hi. A thumna ah biakpiak hun khit ciangin midangte hopih in. Biakpiak hun khit cianginah khat le khat kihopih un. After the service, speak to each other. Biakpiak hun khit cianginah khat le khat kihopih un cih lai kisuang ahi ve. Tua zong tuni inah theihhuai sa ing. Maw, biakpiak hun i kipat ma inah a tung baih i om leh, praise and worship hun kipat ma a tung baih i om leh lungsim thungetna nei in, Lai Siangtho sim inah Topa hopih ni. Biakpiak hun sunginah a kizang khempeuhte tungtawnin ei kei a ding bang phattuamna om hiam cinah Topa hong hopihna ngah sawm ni. Biakpiak i man khit cianginah maw, biakpiak i man khit cianginah i vei lamate bek, i tak lamate bek, i nungate bek, i mai lamate bek nohset ni le khut len ni maw, lawm cinah khut len ni, i gei-ate hopih ni cih zong kiphawksak nuam hang. A tawpna ah zum pana hong teel uh a siangtho biakpiakna, သန့်ရှင်းသော ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်း, a siangtho biakpiakna i piakna ah maw, a piakna bang phawk ding i hiam cihleh, Siapipa Sia Do Sin in hong gen mah hi, Falam sangkah lai. Siapipa inah bang gen hiam cihleh, biakinn sung ahi zong, biakinn pua ahi zong, biakpiakna a kibawl siminah na gei uah Pasian om hi ci-in um un hong ci e. Maw, biakinn sung hitaleh, biakinn pua hitaleh, Pasian biakpiakna worship service i bawlna na gei uah Pasian om hi ci-in um un hong ci e. Maw, tua hi maninah tun eite inah zong na mai-ah Pasian om hi ci-in um in. I mai-ah Pasian om hi ci-inah um ni. Na nungah Pasian om hi ci-in um in. I nungah Pasian om hi ci-in um ni. I ziatah, i taklamah Pasian om hi ci-in um ni. I veilamah Pasian om hi ci-in um ni. Na gei-ah, i gei-ah, ka gei-ah Pasian om hi ci-inah um lehang, tua hileh tua i biakpiakna pen hong siangtho semsem ding a, Pasian santheih biakpiakna hong hi ding hi. A nunung penpenah lai ka simna khatah ei Tuiphumte Mangkang gamah biakinn khatah kikhawm inah, maw, kikhawm inah, tuate kikhop tuak khit lian, pastor pa pusuak lian biakinn kongma pai. Mi khat, pasal khat hong pai inah, manlah takah hong pai inah, siapa hopih hi ci. Siapa aw, worship service, ei pau hi le bel, biakpiak kikhop man ta hiam ci. Ei zong a Mangpau worship service. Service cih pen nasepna hi ve maw. Inah tua mipa inah, pawlpi mipa inah pastor pa kiangah, "Is worship service over?" ci. "Biakpiak kikhop man ta hiam?" ci. Tua le siapa inah, "Worship is over," ci. "But The service will start from now ci. Tua service pen tun kipan ding hi. Worship bel man ta ei. Ahi zong tua a service tua nasep bel tun a kipan ding hi hang ei ci hi ci. Tua ahih manin ah a siangtho biakpiakna a piate in ah biakinn sungah Pasian bia-in i worship khit ciangin ah service Pasian adinga nasepna om lai hi cih tua pen phawk ni. Tua hi leh maw, i biakpiakna pen a siangtho biakpiakna hong hi tawntung ding hi. A siangtho biakpiakna a pia thei a pia zo tawntung dingin ah Topa Pasian in ah i vekpi in ah thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam. Thungen ni. Topa lungdam ung, nangman tuni kong ngetna kong thumna uh hong dawngin Topa hunte a kipatna pan a tawpna dongah Topa hong gualzawhna nong piak ka lung uh dam hi. Tuni in ah hong kingenkhia nangma thu le la kammalte zong kohte adingin ah nuntakpih in ah Topa ka om theihna uh nangman thupha hong pia ngiat ta in. Tuni in